الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A dulu baru u. أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. Jangan digituin mulutnya, dilepas, dicengirin. Dicengirin. Nyengir, oh nyengir. Nah. Coba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nah, bandingan coba lagi. Nyengir ya, nyengir. Jangan dibalikin, jangan dimingkemin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mungkin tuh, sampai lupa. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah kan. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, illah, lillah, Bismillah, Bismillah. Itu kan ada tasydid. Jadi harus jelas. Kedua, jangan Bismillah, Bismillah. Harus ada bis dulu, bisnya harus jelas. Ya, harus jelas. Bismillah, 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 Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله. Bismillah. Buka. بسم الله الرحمن الرحيم. Mulut tuh kurang buka nih kali. Fa fa a gha. Fa'agha. Tarik. Gha. Fa a gha. Wa ghain. Fa a ba. Fa'a. Fa a ba. Nah. Gha fa fa. Fa ta ha. Gha gha ja za. Ha fa za. Ba a da. Fa fa gha. Sha kha ba. Sa gha za. Kha fa za. Sha gha ba. Fa za a. Sa gha qa. Za fa ra. A ba ta. A. A ba ta ta ja ha kha da za ra za sa sha. Oke, nah. Bedain antara sa dengan sya. Coba bareng-bareng. Huruf huruf apa? Huruf nggak ada huruf sya. Huruf sa, huruf itu huruf. Yang benar itu huruf sa, sa, kemudian huruf sin, sin dan shin. Tidak ada huruf sa dan huruf sya, nggak ada. Ini kalau ditanya misalnya, bang ini huruf apa? Huruf sa. Ini huruf sya. Nah, ini permasalahan guru-guru Iqra, ya guru-guru Iqra sekarang ini kagak paham cara ngasih tahu huruf. Jadi bocah-bocah sekarang ini anak PAUD, kemudian anak apa lagi tuh? Anak PAUD, anak PPA. Itu kalau kita tanya nih bocah-bocah kecil nih, huruf alif, huruf apa? Huruf alif dia kata apa? Huruf A. Karena gurunya kagak mengajarkan nama huruf sebenarnya, tapi dia mengajarkan metode Iqra, ya. Cuman cara pengajarannya tidak sesuai. Akhirnya murid apa menganggap, karena kan dari awal itu kan dari Iqra 1 tuh Udah langsung ada apa? Harokat, harokat fathah. Jadi anak-anak tuh taunya ini huruf A. Nah, tugas seorang guru ngaji itu harus ngasih tahu kalau ini huruf alif pada dasarnya. Cuma karena mendapatkan harokat fathah, maka bacanya menjadi A. Bu guru tuh harus begitu. Ente nanti kalau ngajar nih, ngajar Iqra, tuh kudu begitu. Ya, kenalin dulu huruf hijaiyahnya, kenalin. Jangan bocah mentang-mentang bagus baca terus sampai Iqra 6 selesai. Ya, sampai Iqra 6 selesai. Tapi huruf hijaiyahnya kagak paham. Banyak yang begitu tuh sekarang tuh. Banyak. Ini kesalahan dari siapa tuh sebenarnya? Gurunya. Makanya dulu zaman anak kecil tuh ngaji pakai juz amma. Ya, pengenalannya apa? Huruf huruf hijaiyah dulu tuh. Kalau Iqra kan sebenarnya enak, simple kalau dia tahu tekniknya. Tapi seorang guru juga harus ngajarin huruf hijaiyahnya, nama-nama huruf hijaiyah. Paham ya? Oke. Coba lagi. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, ta, za, a, gha, fa. Sadaqallah. Bener. Sadaqallah. Sod, jangan sodaqal, jangan cepet-cepet. Sadaqallah. Sodaqal, sadaqallah. Sadaqallahul azim.